Halo teman-teman, selamat datang di channel Arnovela Toys. Sekarang kita membersihkan mainan yang berlumpur lagi teman-teman. Coba kita lihat. Wih, berlumpur sekali. Warnanya kuning. Dan di sini ternyata sudah di sungai teman-teman. Coba lihat, airnya jernih sekali. Sekarang ayo kita bersihkan. Ayo kita bersihkan mainan yang ini teman-teman. Apa ya? Wow, ini apa teman-teman? Ini adalah eskavator. Wow, keren sekali. Kita simpan di sini. Kita ambil yang ini. Ayo kita bersihkan. Bersih. Wow. Ini alat berat apa teman-teman? Ini adalah bulldozer. Wah, keren sekali. Simpan. Kita ambil yang ini. Wah, ini mainan apa ya? Ayo kita bersihkan. Wih. Ini superhero teman-teman. Tapi superhero apa? Tahu nggak? Ini adalah si manusia kelelawar yang suka berkeliaran di tengah malam. Ini adalah Batman. Ayo kita simpan. Ayo kita bersihkan lagi. Coba yang ini apa ya? Wow, ini bus teman-teman. Ini bus apa ya? Ini bus Tayo. Ayo kita simpan. Kita bersihkan yang ini. Bersihkan. Wow, ini hewan apa? Ada bintik-bintik hitamnya. Lehernya panjang, kakinya panjang. Tahu nggak teman-teman ini hewan apa? Ini adalah jerapah. Ayo kita simpan di sini. Kita ambil lagi. Wow, kecil sekali. Tahu nggak ini hewan apa teman-teman yang suka di laut? Ini adalah paus. Wih, tapi kecil ya. Ayo kita simpan. Coba yang ini teman-teman. Wow, mobilnya keren sekali. Ini mobil apa teman-teman? Tahu nggak? Ini adalah patroli polisi. Ayo kita simpan. Kita ambil yang ini. Wow, ini motor apa teman-teman? Ada angka 8-nya. Tahu nggak ini motor apa? Ini adalah motor cross. Simpan. Coba yang ini.
keren sekali. Ini pesawat terbang, warnanya merah putih teman-teman. Ayo kita ambil lagi mainan yang ini, apa ya? Wow, ini hewan apa? Ada belalainya, giginya besar. Apa coba teman-teman? Ini adalah gajah. Yuk kita simpan. Coba yang ini. Wow, ini superhero teman-teman. Tapi superhero apa? Tahu nggak? Ini adalah She-Hulk. Keren kan? Ambil yang ini. Wow, ini mobil apa teman-teman? Ada baknya. Ini adalah truk teman-teman. Buat pengangkut pasir. Ayo kita simpan. Lihat ini. Bersihkan. Wow. Ini hewan apa? Ada culanya satu teman-teman. Ini adalah badak bercula satu. Coba yang ini, bersihkan. Wow, hewan apa teman-teman? Warnanya putih, ada merahnya. Ini adalah kuda. Ayo simpan. Wow, ini panjang sekali. Apa ya? Wih. Ini truk teman-teman. Wah, keren sekali. Ayo, mainan yang terakhir teman-teman. Wow, ini truk apa teman-teman? Tahu nggak ini truk apa? Ini adalah truk army. Ayo kita simpan. Sekarang bersihkan mainannya sudah beres teman-teman. Dan mainannya sudah terkumpul di sini, sudah bersih. Terima kasih sudah menonton di channel Arman Relatoy. Jangan lupa support channel ini teman-teman dengan cara like, komen, dan subscribe. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya.